Loron di'ak maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba domingu hitu tempu Páskua nian. Ita-nia tema ba domingu hitu tempu Páskua nian mak Maromak iha ita, bainhira ita halo di'ak ba ema. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São João, kapítulu 17, versíkulu 11 to'o 19. Iha tempu ne'ebá, Jesus foti matan ba lalehan, harohan nune'e: Aman Santu, hodi Ita naran, tau matan ba sira ne'ebé Ita haraik mai ha'u, atu sira sai ida de'it nu'udar Ita mós ida de'it. Wainhira ha'u sei horik ho sira, ha'u rasik tau matan ba sira hodi Ita naran. Ha'u tau matan duni ba sira ne'ebé Ita haraik mai ha'u. Sira ida la lakon, lakon de'it mak ema oan aat. Nune'e mak sai tuir loloos Eskritura. Maibé oras ne'e ha'u atu fila daudaun ona ba Ita. Sira sei iha mundu rai-klaran. Ha'u dehan sai ona ida-ne'e, atu sira bele hetan ha'u-nia ksolok to'o rohan. Ha'u fó-hatene sai ona ba sira Ita-nia liafuan. Mundu hakribi sira, tan sira la'ós mundu nia emar, nu'udar ha'u mós la'ós mundu nia emar. Ha'u la husu Ita hasai sira husi mundu, maibé ha'u husu de'it atu soi netik sira husi aat-na'in. Sira la'ós mundu nia emar, nu'udar ha'u mós la'ós mundu ninian. Halulik sira iha lia-loos. Ita-nia liafuan mak lia-loos. Nu'udar Ita haruka ha'u mai iha mundu, nune'e mós ha'u haruka sira ba mundu. No tanba sira mak ha'u halulik an, atu sira mós bele halulik an iha lia-loos. Maluk doben sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Domingu hitu, Igreja foti mós nu'udar Domingu Komunikasaun Mundiál. Komunikasaun mundiál ne'ebé hatudu ba mundu. Komunikasaun ida ne'ebé akontese liuhosi dalan oioin, liuhosi karta, mensajen, liuhosi telefone, bele fasilita ema atu halo komunikasaun di'ak liu entre ida ho ida seluk, entre ida ho grupu. Liuhosi komunikasaun ita bele hatene buat barak. Liuhosi komunikasaun ita bele aprende buat barak, no liuhosi komunikasaun ida ne'ebé difisil sai fasil, ida ne'ebé dook sai besik. I Maromak mós uza dalan komunikasaun atu komunika nia domin ho ita ema. Komunikasaun Na'i Maromak nian ho ita ema la liuhosi karta, la liuhosi telefone, maibé liuhosi nia Oan-Mane ne'ebé nia hadomi. Maromak haruka nia Oan-Mane atu komunika nia domin ba ita hotu. Haruka nia Oan-Mane mai iha mundu atu komunika buat hotu ba ita. Hanorin ita, orienta ita, oinsá la'o tuir dalan Maromak nian. I ita-nia Jesus Kristu kontinua misaun ida-ne'e iha mundu, hodi habelar ida-ne'e iha mundu, ba ema hotu, ba eskolante sira, no ba ema sira ne'ebé tau fiar iha nia. No maneira komunikasaun Jesus Kristu nian halo ba eskolante sira, nia halo ho di'ak, halo ho furak, to'o ikus mai buat hotu, nia sempre komunika fali ho Aman Maromak. No ohin ita rona iha Evanjellu, Jesus komunika buat barak ba Aman. Jesus dehan iha nia orasaun, dehan katak ha'u-nia tempu to'o ona atu fila ba Ita. Tan ne'e ha'u reza ba sira ne'ebé sei hela iha mundu. Reza atu sira hamutuk kontinua nafatin domin ida-ne'e ba ema seluk. Reza atu sira hamutuk haburas nafatin domin ida-ne'e iha ema seluk nia leet. No Jesus reza ba eskolante sira, reza ba ema sira ne'ebé tau fiar iha nia. No Jesus husu ba Aman Maromak dehan hanesan ne'e: Ha'u la husu ita atu hasai sira hosi mundu ne'e, maibé ha'u husu sira, ha'u husu ita atu tau matan ba sira, bali sira, hamaluk sira iha situasaun hotu ne'ebé sira iha. No Jesus ohin reza ba ema hotu, ba ita hotu, ba ema sé-sé de'it, liuliu ba sira ne'ebé fiar nia. Reza atu hotu-hotu hamutuk hodi haburas domin iha mundu ida-ne'e. No Jesus reza atu ita hamutuk. Nia orasaun ida-ne'e reza atu ita hotu hamutuk. Hamutuk la'ós dehan katak ita hamutuk, ita hodi ataka ema seluk, lae. Hamutuk atu halo buat ne'ebé di'ak. Hamutuk atu halo buat ne'ebé furak. Hamutuk atu fasilita hahalok di'ak tuir Maromak nia dalan. Iha situasaun ita-nian reál, situasaun agora ita haree, iha ita-nia leet, ita barak mak moris hamutuk. Moris hamutuk iha komunidade, moris hamutuk iha família, no moris hamutuk iha ita ida-idak nia fatin. Moris hamutuk iha ne'ebé de'it, Jesus Kristu hakarak atu moris hamutuk ne'e atu halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé furak. Tan ne'e iha São João nia karta iha domingu ida-ne'e nian dehan hanesan ne'e: Maromak ne'e hadomi ita. No ita tenke hadomi mós Maromak. Hamutuk atu hadomi nia, hamutuk atu halo mós di'ak ba ita-nia maluk sira. I hamutuk ne'e atu halo buat hotu sai furak, sai nabilan, sai buat ne'ebé tuir duni Maromak nia dalan. Tan ne'e Jesus reza ba ita atu hamutuk halo buat ne'ebé di'ak. La'ós ita hamutuk atu halo buat ne'ebé aat. Dala barak ita-nia leet ema grupu-grupu hamutuk, ita haree sira hatudu duni sira-nia asaun ne'ebé furak, halo buat di'ak ba ema seluk. Maibé iha parte seluk, ema seluk, iha parte seluk, grupu seluk, ita haree sira hamutuk, la'ós atu halo buat ne'ebé di'ak, maibé sira halo buat ne'ebé la di'ak, la tuir dalan Maromak nian. Tan ne'e Jesus reza ba ita ne'e, ita fiar katak ho Jesus nia orasaun ne'ebé hato'o atu muda ita-nia moris la'o tuir dalan Maromak nian. Ita hamutuk nu'udar família atu ajuda malu, apoiu malu, suporta malu, no tulun malu, la'ós atu sobu malu. Nu'udar ukun-na'in, ita hamutuk atu liberta povu hosi kiak no mukit. La'ós buka di'ak ba ita-nia an, hariku ita-nia an de'it, hodi haluha ema seluk. Nu'udar ukun-na'in, ita hamutuk atu kombate korrupsaun. Hamutuk atu halakon korrupsaun, la'ós hamutuk atu apoiu korrupsaun. Nu'udar ema ne'ebé Maromak fó fiar mai ita, ita hamutuk atu haburas hahalok domin nian, la'ós hamutuk atu haburas hahalok nakukun nian. Tan ne'e iha ita-nia leet buat sira-ne'e sei akontese. Maibé liuhusi Jesus Kristu nia orasaun ohin konvida ita hotu, tantu ki'ik, boot, ferik-katuas, ukun-na'in sira sé-sé de'it, Jesus Kristu reza ba ita atu ita hotu ne'e fó liman ba malu, hodi halo buat di'ak ba ita-nia maluk sira, halo buat loos iha moris. Ita labele kria tan kondisaun ne'ebé la di'ak ba ema seluk. Labele halo buat ne'ebé la di'ak ba ema seluk. Tanba ita halo buat ne'ebé la di'ak ba ema seluk, Maromak ne'e dook hosi ita. Maibé ita halo buat di'ak ba ema seluk, Maromak ne'e hamutuk ho ita, Maromak ne'e besik ho ita. Tan ne'e Jesus ohin konvida ita hotu atu ita ida-idak la'o tuir dalan ne'ebé loos. Ita hotu sei hala'o ita-nia moris iha mundu. Hala'o ita-nia moris iha mundu ne'e tenke la'o tuir dalan Maromak nian. Ita hasoru situasaun ne'ebé dala ruma difisil, dala ruma todan, maibé Jesus ohin reza mai ita, atu Aman tau matan mai ita, bali ita, hadook ita hosi perigu oioin, atu ita bele la'o tuir orientasaun Maromak nian. Maromak sempre la'o ho ita, Maromak sempre hamutuk ho ita, wainhira ita halo buat ne'ebé di'ak. Tan ne'e, konvida ita iha domingu hitu tempu Páskua nian, atu buat hotu ita halo ho di'ak, halo tuir Maromak nia dalan. Sente buat ruma iha ita-nia moris, sente buat ruma ne'ebé todan iha ita-nia moris, komunika ba Maromak, tanba nia hatene saida mak ita ema presiza, saida mak ita ema buka, saida mak ita ema husu. Tan ne'e liuhosi domingu hitu tempu Páskua nian, dala ida tan Maromak bolu ita atu ita hotu sai ida de'it, hanesan Nia ho Oan ida de'it. Nia ho Oan ida de'it hatudu domin. Fiar katak ita hotu ne'ebé fiar Nia, ita mós hatudu domin ne'ebé hanesan ita-nia Jesus Kristu hanorin mai ita. Ita reza ba ita-nia an, atu ita bele sai ema ne'ebé bele hala'o moris ho di'ak iha ema seluk nia leet. Ita reza ba ita ida-idak nia família iha ne'ebé de'it, atu sira hamutuk hatudu Maromak nia domin ba sira ida-idak, liuliu iha sira-nia uma laran, no mós ema sira ne'ebé sira hasoru iha moris. Ita reza ba ita-nia ukun-na'in sira, sira ne'ebé ukun ita-nia rain, atu sira hamutuk halo buat di'ak ba ema seluk. Sira hamutuk hatudu domin ba ema seluk. Sira hamutuk halo buat ne'ebé furak hodi liberta povu ida-ne'e atu sai husi kiak no mukit, atu sira bele hetan moris sira ne'ebé di'ak, moris sira ne'ebé susesu. Ita reza ba ema sira ne'ebé iha mundu, sira ne'ebé afeta husi situasaun oioin, atu sira hamutuk iha Maromak nia domin, hodi lori buat hotu ne'ebé di'ak ba ema hotu ne'ebé sira serbí, ema hotu ne'ebé sira hadomi, ema hotu ne'ebé sira tau matan. Tan ne'e, ho Maromak nia tulun, Maromak nia bensaun ne'ebé ohin hasudi mai ita, liuhosi Domingu hitu tempu Páskua nian, konvida nafatin ita atu loron ba loron tau nafatin fiar iha Nia, halo buat ne'ebé di'ak iha ita-nia moris, hatudu hahalok ne'ebé di'ak, Maromak ne'e sempre hamutuk ho ita. Maromak ne'ebé aas sei hatuun nia bensaun mai ita hotu, ohin, aban no ba nafatin. Amen.